Dam mai ngei, Pasian thupha. Kei ka min Pi Thang Lam Mung hi in ah, ka khua pen Gamlai. Gamlai hi in ah, zi nei khin, ta pasal thum le tanu khat nei in ah, tu laitakin ah Kawlzang Tahan vengah teng in ah, ka nasepna bel Gamlai Khuathak AG ah senior pastor ka lit laitak hi in ah, Tedim Section Minister sungah tu laitak na sem ka kihelna hi. A tua bang lian in ah, a namnam in ah ka gen theih lian lo hangin ah, a masa pen bel ka tup hi lo. Hih dan Pasian nasep ding pen ka ngaihsutna sungah lut khol lo in, 97 kum in ah tan 10 ka hon ciangin ah, ka neu a kipan ka nu in ah Pasian nasem dinga thu ngetsak, aw ngap hi in ah, tan 10 ka hon ciangin ah kei kizo lo ka hih manin ah, ka nu hong deihsakna zui thei khol lo in ah, ka tan 10 hon khit kum 10 khawng na nai ci om in, tua 2001 ciangin ah ka nu in leitung nuntakna hong nusia in, tua ka nu hong nusiat khit teh kei zong ka cina in zato tung in ah, zato pan a 2001 December 25 ni a dam zo nawn lo dinga zato pan a ciah in ah, tua pan a thungen nupi thum in ka omna mun ah ka mel theih zong hi kei, tuate in ah hong delh in ah thu ngetsak in, Pasian na nasep kei leh Topa na nuntakna la ding ci. Deihtaka thungente tung pan ka zak ciang, 2001 December 25 ni a ka nu in ka neu a kipan hong thungetsakna tua ni a ken na na sang thei panin ah, tua Pasian nasem dinga ki-apna a masa penpen tua ni a na na nei in, tua panin ah crusade lai mah, evangelist lai mah, na na panto in ah, crusade taktak pen, a kician a ka na pat pen 2003 March kha in ah na na pan in ah, tua kipan tuni ciang hi in ah, i haksatna ci leng bel i kipat cil a, bangmah lo tawh kipan, nikten puansilh haksatna zong om, gilkial dangtak haksatna zong om, i pil loh, i siam loh man le Lai Siangtho sang i kah loh man a haksatna tampi tak om in ah, ahi zongin eima thahatna sang Topa hong tonpihna hang hi inteh tuni ciang a kimatun zo suak cih tua danin ah hong gen thei ing ei. Etteh penpen le pahtat penpen cih lian bel a mitangin ten nei keng ken maw. In ah, mi tampi takin a gen siatsiat khat zong, ama tung pan etteh tak mahmah ding nam khat teitei om hi cin kei bang ngaihsun hi. Tua ciang mi tampi takin i phatphatte tungah zong thanemna khat teitei mah na na om hi cin ngaihsun hi. Tua ahih manin ah leitung le hih i Zomite hi ta leh kuakua hi ta leh, etteh penpen ding cih bangin ah teel nei keng kei bang in, mi i hih manin ah i thahatna mun om, i thanemna mun om hi cin a ngaihsun ing. Ahi zongin ah ka mai-ah a paisa, a diakdiakin ah evangelist sia khempeuh bel, kei a dingin ah thupi sak hi ning. Tutung kong khualzinna uh pen lungdam bawl le kum thak kikal hiah Bowling Green a ZAC pawlpite in ah crusade dinga hong na sap hi in ah, tua vai-a hong pai hi in ah, tua tungtawnin ah Pasian i lam honsakna le i mi i sate pawlpi kim i itna ngaihna tawh, crusade ding, cialpi ding, program a om teng a banzom a a zinzin laitak hi ung e. Gamdang tawh kisai lian pen, ei gam lo in ci leng bel India gam maw. Tonsim phei teng, Lamka kuam teng, tua ciangin ah Aizawl kuam teng le Delhi maw, tua India gam, tua ciangin ah Malaysia ah 2017 in ah History Mecca bulphuh in ah crusade mun guk khawngah, tua ciangin ah 2018 ciangin ah Zomi Crusade bulphuh in ah Cialpi mah mun giat mun kua bangah va zang. Tua ciangin ah 2018 ciangin ah Pasian lam honsakna tawh Aussie va pai in ah tua hih US tawh tua teng Topa min tawh va tuan kha ing e. A state in tua teng tua teng hi cin ken i mun i phualte lot ngah khin khol keng in ah tua kong zawhna sau pen Bowling Green ah, tuate Atlanta ah, Austin ah, Columbus le hih Tulsa hi in ah mun nga hi in Tulsa ah pawlpi thum tutunga i zat ding le maban ah ci lehang Charlotte ah, tua pan Dallas ah, Dallas pan hiah Tulsa khatvei hong kileh kik in ah OKC ah, tua ciangin ah Grand Rapids ah, Lansing, Indianapolis le Bowling Green khatvei lut kik dingin tua le Jacksonville ah tua teng tutunga dingin ah a kigelsa nei lai hang e. Kei zong ka kipat cil lai-ah sang kah lo ka hih cianga sang kah loh mana pulpit ngah lohna kei bang om in ah. In ah sang kah loh mana pulpit ngah lo, zum pana thauhkhansa kel loh mana pulpit i ngah lohna mun zong tampi tak om in ah. A yang kei ngaihsutna a bel, khamangthang bel degree in tawh zong kisai khin kei sa ing. In pilna bel pil semsem leng tangzai semsem sa ing Topa hong zatna. Ahi zongin ah khamangthang matna lian dingin bel Kha Siangtho lamlahna mah thupi sa ing. Hih nikten puansilh tawh kisai lian bel i khanggui hong kilamdang lo vat in ah, nidanga i pu i pa ngaihsutna le tulai khangthakte ngaihsutna hong kikak luai cianga maw, tua in ah kitelkhialhna tampi tak om in ah, kei ngaihsutna a bel a yin pen khawng le cih ciang bel zong a khuahun zui in ah mipi lam pan zong sansiam ciang khat nei lel leng. Ahi zongin lah a tom lawlawmlawm cih khawng lah pulpit lam i etteh singlamteh kimu zo pha lo in ah. Pulpit lam i et ciangin ah singlamteh peuh mu hak kei zawzen in ah mitsit phot kul kei cihte pawl liang bel tawmkhat zong ei mipi mai-ah a ding dite in ah tua lam ciang khat zong break nei thei leng. Ahi zongin ah i pu i pa lungsimte zong la tawmkhat kolsak pian in ah a zin pen ciang le a pheituam tual ciang cihte pawl lian bang kei bang a khuahun zui in ah san theih dingin a ngaihsun ing e. Ahi hang lah a tom lawlawmlawm ah, a sel tawm lawlawmlawm lah a mipi panin ah singlamteh na en un hong cih ciu hang i muh zawh loh hun peuh a om khak ding, tua ciang zong lah kidamhuai sa ing. Crusade lian cialpi, ahih kei leh gupkhiatna thu tentan cih lian bel 2003 March kha pana i kipat hi in ah, tu ciang lian ah inn ah zong hoih takin ah a ni a kha a mun a phual ka na khum sitset om in ah, a malzah in ah a tihciah lianin ka lot ngah loh hang bel 200 le 300 kikal ah om in ah ngaihsun ing. Ahi zongin ah hih i tuipi gal khat lamah bel hong kitheih zawh sawt nai lo maw. In ah i kei ministry dan khat, The Path Gospel Ministry ci-in zawi neu zui Pasian nasepna in zawi neu bulphuh, pawlpi neu, ahih kei leh khuatawm, ahih kei leh budget nei loh mana crusade a na sam zo lo tampi takte ngaihsutna tawh Zawineu ministry khat na na ci in, tua i ministry tungtawna Zogam teng i zawh masiah, Zogam a vekpi sitset ah i sik zawh loh hang a lompi khat i zawh masiah, koimah mundang gamdang ngaihsut loh ding tua i ngaihsutna sungah om ahih ciangah i Zogam ah kum 10 le kum 3, 14 bang i tai khit teh tuipi gal khat hong kai zo pan kei. Hi in ah Zogam ah kum 10 bang i nasep khempeuh pen koimah na kithei zo lo. Na na kithei zo lo in ei la gim kisa mahmah ta, kuamah in hong theihpih nai lo. In Malaysia kong tun toh cianga hih gam nih gam thumna tenah hong na telpih pan. Hi in ah 200 le 300 kikalah om inteh. Tua dan khawnga panpihna ngah ding hi lehang, a diakdiakin ah tu ciangciang bel inn ah bel kuamah mawtaw tawh kilasak nai lo maw? In tuma kum 4 lai-a ka pawlpi tenah i siapa a paina peuhpeuh ei manah a va kha hi ni cinah ka pawlpi ten cycle khat hong leisak ka gospel a dinga maw? Tua tawh tu ciang pen i Zogamah ka paina khempeuh i tua pawlpite hong guat cycle tawh inn phual dong va zuan, a khua dong va zuan inah khatkhat tenah ko hong la nung cia amau kam pana zakna nei kaih kei leh ei kam panin a bel innah hong la un cih peuhmah khatvei zong kilik nai lo maw? Tua hi inah kum 4 bang cycle tawh i gamah guahzu daikai nisa khasa nuai-ah a kipai hi inah. Tua hi ciang tun i cycle zong hong sia ta in Topa nah mawtaw khawng tawh hong kha ta leh cih zong i lunggulhna i thungetna zong hi in maw? Tuate thungen tampi takin a zong hong ngetsak leh Pasian sungah hong ngahsaksa hi inah a mel a muh theih liana hong om nai lo hangin ah tua pen gospel a dingin ah kisap masak pen. A nihna ah i khuata khawngah ko pen aw zang kaih ciang uh a in kal khata kha khata mun khat bek pai le ung i sawng khawng a nop lo hang poi lo. A yanga a kizom suaka ka pai uh cianga setvan khawng a nop loh te ko a dinga haksa lo mahmah inah ci-in khuata a haksa zaw deuhdeuh a zat theih dingin ah hong thei khat le nih i hong dotna tawh khatkhat a na na tawmtawm inah tu lianin bel songbox nih nei, amplifier khat nei, keyboard khat nei, meiset neu khat nei inah mic cu mic thum khawng nei. Tua teng in kitawm zo pan maw? Inah tua khawng zong mailamah Topan thupha hong piak leh behlap toto nuam in mawtaw bang Topan hong piak tak cianga a tua teng mah polit leta a kisapna munah pai ding in cih khawng zong i lunggulhna lianpi hi. Tua tawh kisai lian hun khenna hong suak in cin maw? In hun khenna i cih teh Khristian lakah zong i upna a kibang lo tampi tak om in maw? In Lai Siangtho mun khat tek mah mana ei upna tek mah a kidawk to ziahziah hi inah ahi zongin ah tua lian tawh kisai inah ken a tomno khat inah hun khenna dan inah hong gen mai leng maw taw? Inah hong gen ning inah tua themvei kong gen tawh zong bel a cing inah hong kigen thei ken cin ahi zong inah a kitel thei thei ding inah a tom thei penpen inah a gen dih hi lehang a diakdiak inah ei Khristian sungah a lompite i sanzia khat maw? In tua sanzia khat hong zom suak ning inah hih lai-ah hih ci dan inah a lim inah na na suai ing inah hih Pa Za Dih i cih, i sih khit teh i kha koi lai pai ding? Tun si leng i pumpi koi lai-ah, i kha koi lai-ah, cih tawh kisai in ah Lai Siangtho siamte in ah, amau i hong suaih dan uh ah koi bang dan ah hong khen uh hiam cih leh, hih pen, hih lai-a pen khakholna kici in ah, hih khakholna pen, Peter masa a lian 3 a neu 19, Peter masa a lian 4 a neu 6na sungah bulphuh in ah a na kigen hi in ah, hih khakholna sungah kua khate kikhol hiam cih leh, Topa Jesu masiah khempeuh, Topa Jesu sih masiah kha khempeuh hih lai-ah kikhol hi cih tua pen khatna ah i theih ding. Tua ciangin ah Topa Jesu hih lai-ah hong si. A sih ciangin ah lei sungah ni thum sung lei sungah om ci mai ni. Tua lei sungah a om sungin ah tua Topa Jesu pen leinuai-a khate kiangah lungdamna thu va gen hi ci ahi ve maw? Hih lai-ah leinuai-a khate kiangah lungdamna thu va gen in ah, Jesu hong thawhtoh ciangin Jesu bek thoto lo in ah, Mate a lian 27 a neu 51 panin ah 52na ah, Jesu hong thawhtoh ciangin amah bek thoto lo in, hih lai-ah ama i lungdamna thu a um kha, thu um kha khempeuh tawh Jesu thoto hi ci ahi ve Mate sungah maw? Tua hi ciangah hih lai-ah pen Jesu pen hih lai-ah thu um kha khempeuh tawh hong thoto in ah, khuapi siangtho ah lut hi a cih ciangin ah, tua khuapi siangtho pen Pa Za Dih kici maw? Pa Za Dih kici in ah, hih lai-ah Pa Za Dih. Ahih kei leh Lai Siangtho sungah Topa Jesu gentehna Abraham ang ci mah tawh, tua Abraham ang Pa Za Dih ah tua thu um kha khempeuh hih lai-ah Jesu thawh in ah thoto in ah, hiah Pa Za Dih ah lut uh hi cih thu. Tua ciangin ah tu laitak ei omna pen hih lai kici hehpihna hun maw? Hih hehpihna hun ah gentehna in nang si lecin, na sih cianga koici ding na hiam cih leh, na pumpi pen lei-a kong bawl, lei-a ciah ding. Na kha pen hong bawlpa Pasian kiangah ciah ding. A kitel dia. Hih lai-ah na pumpi pen hih hehpihna hun pana piangthak khat a sih cianga mah tawh, a pumpi pen lei-a kong bawl, lei-a ciah ding. Han ah kivui ding maw? Hiah lei-a kong bawl, lei-a ciah ding. A kha pen hong bawlpa Pasian kiangah ciah ding hi ci ahi ve. Lai Siangtho ah maw? I sih lian ciangah i pumpi le i kha kikhen mah tawh, i kha pen hong bawlpa Pasian kiangah, i pumpi pen lei-a kong bawl, lei-ah mah tawh. Tua pen cik ni ciangah hong kigawm ding hiam cih leh, rapture hong tung ding. Hih lai-ah hehpihna hun a bei ciangin ah, hiah rapture hong tung dingin, rapture i cih pen laktohna maw? Tua laktohna pen Korintu masa a lian 15 a neu 52. Hih laktohna i cih pen Jesu le vantungmite meitung ciang hong kumsuk dingin ah pengkul hong tum ding. Pengkul hong tum ciangah hih Thessalonika masa a lian 4:14 le 17na ah en lehang, Jesu hih lai-ah hong kumsuk ciangin amah bek hong kum lo dingin ah, hih lai-ah a site, mi siangtho a site kha khempeuh hong tonpih ding hi ci ahi ve. Hih Thessalonika sungah maw, a site kha khempeuh, mi siangtho a site kha khempeuh hong tonpih dingin ah, tua a khate le hih leitungah a om a pumpi, leitangah suaksa a pumpi maw, a muatsa a pumpite hong kigawm dingin ah, muat theihna in muat theih lohna, sih theihna in sih theih lohna silh dingin, hih lai-ah kha pumpi tawh Jesu dawnto ding. A nungta laite zong a piangthak teng kha pumpi tawh kilaih dingin ah, hih lai-ah meitungah a sisate hong thoto dingin, tua hankongte kihong dingin, i vekpi-a hih lai-ah thu um piangthak teng le hih lai-ah thu um a sisa kha khempeuh hong thoto dingin, hih lai-ah Jesu dawnto kik ding. Tua a kitel dia. Tua dan hi inah a thu inah hong gen suak vet le. Hih rapture cianga hih hehpihna hun sungah khatvei hong gen lai leng thu um a site pen a pumpi lei-ah ciah ding, a kha pen hong bawlpa Pasian kiangah. Rapture cianga tua a kha le hih leitungah a om a pumpi hong kigawm dingin, muat theihna in muat theih lohna, sih theihna in sih theih lohna silh dingin amau hong thoto ding. Hih lai-ah a piangthak a hing laite zong a piangthak teng kha pumpi tawh kilaih dingin i veka hiah meitungah Jesu dawnto ding. Hih pen laktohna rapture kici ahi ve. Hih pen rapture maw? Tua rapture ah a lengto teng pen meitungah thaman hawmna om ding. Hih lai-ah Mangmuhna a lian 22, a neu 12na ah meitungah thaman hawmna om ding. Hih lei-ah i sepna bangbanga kham lukhu piakna maw? Kham lukhu piakna om ding. Tua khit cianginah zipipa mopawi kici inah Mangmuhna a lian 19 a neu 6 panin a 9na ah zipipa mopawi. Hih lai-ah Kha Siangtho tawh hong ciapteh pen mo dinga zuthawl piakna hi inah, hih lai-ah pen zipipa tawh mopawi taktak bawl ta ding maw? Tua hi ciangah hih rapture a lengtote pen meitungah bang le bang hong bawl ding uh hiam cih leh thaman hawmna le zipipa mopawi, tua tegel amau hong zang ding maw? Tua amau hih tegel a zat sunga pen hiah rapture a leng lo om hi ven maw taw. Tua rapture a leng lo khempeuh hiah 666 in leitungah na na uk ding. 666 in leitungah na uk ding inah, tua lai-ah a lengto lo khempeuh gawltanna tawh gupna sitna na na nei ding. Jesu na um lai hiam maw, na sang lai hiam ci dinginah gawltanna tawh gupna sitna 666 in na nei ding. Tua pen Lai Siangtho siamten a gen cianginah Daniel nipi kal 70 cih bulphuh in a kum tawh a khen uh cianginah hih le hih kigawm pen kum 7 hi ding. Hih le hih kigawm kum 7 hi dingin, tua mah bangah hih 666 hun zong kum 7 hi ding hi ci-a, tua Daniel kal 70 tungtawna kiciamteh ahi ve. A kum zah ding pen maw? Hi inah tua hih lai-ah gawltanna tawh gupna a lei zo teng pen hih lai-ah si ci mai ni. Tua ciangah hih kum 7, hih zong a tunga kum 3 le lang, kum 3 le lang, kum 7. Tua teng a man cianga hih lai-ah mi siangtho khempeuh le Jesu pen Olive mualah hong kumsuk dingin tua pen second coming, nihvei hong paina kici. Hih pen leitang hong siksuk ding. Hih pen rapture bek laktohna. Hih pen meitung ciang bek hong kum ding. Hih pen Olive mual hong tuansuk ding. Hih lai-ah kua teng kum ding hiam cih leh, hiah rapture a lengto mi siangtho khempeuh tawh Jesu Olive mualah kumsuk kik ding. Kumsuk kik dinginah a kum khit cianga hih lai-ah kum 1000 manna om ding. Tua kum 1000 manna ah pen Jesu inah kumpi sem ding. Nungzui 12 tenah minam lutang wanzi sem dinginah tua kum 1000 man hun sung khempeuh pen Satan a kici pen taw nei lo guamthuk sungah kikhiasuk ding hi ci. Satan taw nei lo guamthuk sungah kikhiasuk dingin Satan om lo ding ahih cianga hih kum 1000 manna ah pen tuunote le keivomte, bawngnote le humpite, naupangte na gul, guneite kotualah kimawl ding, itna bekin hih lai-ah luah ding hi ci. Tua ciangah i tel dingah hih kum 1000 manna a kipat lian dingteh Mate a lian 25na sungah tuu le keel thukhenna om ding hi ci. Tua tuu le keel thukhenna ah kuate thu kikhen ding hiam cih leh, ei hih rapture panah a lengte hi nawn loinah, hih rapture ah a leng lo hih 666 a om phei teng a kitel dia. Hih 666 ah a om phei teng pen hiah tuu le keel thukhenna om ding. Tua lai-ah kua teng tuu hi ding hiam cih leh, khatna ah 666 hun ah gawltanna tawh gupna a lei zo teng hih lai-ah tuu hi ding maw? Tua ciangah a nihna ah hih lai-ah Israel-te le leitung buppi kido ding ahih ciangah Israel teng galtai mang ding. Israel teng galtai mang dingin tua a galtai laitaka zin a na do kha Gentile-te, thongah a om laitaka va pai a, cina ahih laitaka va veh a, dang